Ma yak ur ɣir xaṭer-k a sidi. Alors tamacahut-agi, nnan-ak wagi, lawan-nni ttruḥun akk zik ar ssinima, umbeɛd teẓriḍ amek zik ssinima tkecmeḍ, umbeɛd ɛla ḥsab lfilm, des fois k-iɛǧeb, des fois k-iɛǧeb ara. Yiwen yessunwi akkagi, iḍewwer-d akkagi, iwala un jeune rifis, yenna-as tettwaliḍ aferḍas-ayen i yeqqimen première rangée. Ini-as lukan ad truḥeḍ akkagi s-tceɛleḍ s ubeqqa akkagi s aqerru. Ini-as ad k-fkeɣ 100000. 100000 swat d idrimen imir-nni, win, aferḍas-nni annect uxeṣṣar, annect lweḥc. Amek as-yexdem, amek as-yexdem. Ini-as awi-d 100000-nni. Iruḥ icɛel-as. Ini-as ah ya Sufyan dagi telliḍ. Win iḍewwer-d-as, acu Rebbi Sufyan, mačči d Sufyan, amek s-yeqqar? Win as-yeqqar, amek akka mačči Sufyan? As-yeqqar, ala, semmeḥ-iyi, ini-as nekkini ttwaliɣ Sufyan photocopie. Win nniḍen, ini-as ad d-tewteḍ akken direct. Ih, ini-as vérifier qbel a sidi. Ini-as semmeḥ-iyi, yuɣal s amkan-is. Bon, ula yeqqim iɛawed iferreǧ lfilm. Yenna, winna nniḍen, yenna-yas, teẓriḍ neɣ ala? Yenna-yas kun ad truḥeḍ ad s-tɛawdeḍ, ad s-tefkeḍ ṭṭriḥa, ad k-fkeɣ 200000 tikkelt-agi. Yenna-yas tikkelt-agi, amek i s-ɛawdeɣ ṭṭriḥa da? Acu uqaleb-as-d ɣef ayina? Meɛna 200000 surtout imir-nni. Yenna-yas ɛawed kan, ɛawed 200000-nni. Yerra-t lǧib, iruḥ ar ɣur-s. Iṣaḥ tmesxireḍ fell-i, mačči d Sufyan. Amek akka mačči d Sufyan? Wellah ar d Sufyan, ad tettarraḍ iman-ik zeɛma. Win ẓriḍ neɣ ala, yekker-d ar ɣur-s ad t-yečč. Acu fran-ten lɣaci? Amek yeqqar Rebbi, mačči d Sufyan s dderɛa, yeqqar mačči d Sufyan, rreṣ akin. Ah, yesdiguti-t lweḥc-nni, ibeddel amkan, iruḥ aferḍas-nni, iruḥ yeqqim deffir, i Sidi Rebbi, yeqqim ad d-isɛer ɣur-i. Wala les jeunes-nni yewwi 200000 yuɣal s amkan-is. Yeqqim ixemmem-as akkagi, winna-ines, ad twaliḍ tura aferḍas-nni yuli dihin ar dihin d asawen. Yenna-yas lukan ad s-tɛawdeḍ ad s-tefkeḍ tiyita. Tikkelt-agi-nni, yenna-yas ah, bas, yenna-yas ah, c'est terminé. Yenna-yas amek akkagi, ayina, acu, ufiɣ sin iberdan ssebba, tura amek ad, yenna-yas 500000. 500000 ya mḥaynek d idrimen. Ixemmem, ixemmem, sɛiɣ 500000. Yerra lǧib, iruḥ yuli ar winna si deffir, yecɛel-as. Ya Sufyan, aql-ik dagi. Nekkini ḥmiɣ yiwen ukessar, yerra-as taɣrit. Ini-as, Allah lɛaḍim, almi d-wwiḍ lmacakil. Yessaziɣ dagi. Ass-a tura, ma yakun ɣer fi xaṭer-k a sidi. Ɛawdeɣ-tt-id bla la musique, aṭas i d-yennan la musique, la musique, attan tmacahut n Sufyan bla la musique. Alors, l'épilogue n teḥkayt-agi ur neẓri ara ma yemmut Sufyan, ma yenɣa-t winna, neɣ yeddez-it, neɣ acu s-yexdem. Aucune idée. Ma yella wi yeẓran, ad d-yini di les commentaires.